Boroni bwrwi ha? Nwng twmani oro phai hinkhe? Khulumkha, norokno haino hai Rwng TV ni kwtal video o lamsok phio. Chwng tini salainai Tiprasa rok rangni bagwi da kobor hinnai, nakhe sakni bagwi. Ang oro aswk kok khulugwi saliya, belai khe amo sitra. Hinkhe norok tabuk nugwino tongkha na, ekdom situation Tripura ni hamya wngwi tongjago kha. Buini bihik bai tongo, buini bwsai bai tongo, manjak laio. Buino romphre laio, somphre laio, amtwi mamang se tabuk news kai tong sio. Hwnkhe kaisa video ang nukmani omo bisi tini ni ya, omo balukjakno o swkang rokni. Khoroksa Tiprasa bwrwi khoroknwi khoroktham wanjwi chwla bai tongwi manjakmani. Hwnkhe omo belai khe chaya Tiprasa rokni bagwi, omo chini mwkhango dak dak kwlaima kahai se kwlaio, dak kwlaima kahai. Amtwi mamang se choli tong sio Tripura o. Kaham ni twi khe kaisa phano news kasa kaliyo, kaham se khalai lai liyo Tiprasa rok. Hamya mamang se wnglai tonglai sio. Amo tamo swi pun tok rok tongma hai se wng tong sio Tiprasa rok. Tai kunu se uansukna rwngliya kaham ni bagwi. Borok mwnwi sun tongmung hai da. Chini society o bo belai khe hamya impact kwlai omo. Amoni bagwi no amo rokno belai khe chwng joto society miliwi no ma kebeng lainai. Chwng amoni twiwi khorang ma tisa lainai. Chwng agi o bwswk nukhuna dikhe romphre laimani, somphre laimani hinwi. Tabuk khe lekhawi se kulpaliya amtwi mamang se wngwi tong sio. Amoni bagwino chwng amo ma mwthak lainai, khorang ma tisa lainai. Agini simi khorang tisawi phaiyani bagwino amo amtwi wng laio. Baksa buksu rang bai muthubwi rilaio o kokno. Hinkhe amo teibo chaya wngwi thango.